Je bisi samung tangnai bono bul wngjago. Je borok naki samung tangwi bul wda wngkha wngya, omono bo sai si maya. Joto samungno bo nijino chajakma hai ma tongo. Orthat bo sak saichungno sai si maya je bobo ba chamani, bobo chaya. Differentiation bo rwtukna swrwngo. Thwi tongnai borokno chwng sochanani hinkhe ekdom kwlaisa si. Je borok naki thuma hai khe tongnai, bo thuna muchungya, tamo khe thuma hai khe bandomwi tongnai, bono sochai kheno lab kwrwi. Aina bono se phunuk di, je borok naki hothat khaiwi bachaui nijino naina muchungnai, ang bo hai wngkha na hwnwi nini mwkhangno ba bini sorino naina muchungnai, bono se phunuk di. Je borok naki aina nainai wngya khe ba nai di hwnwi hinjak hwnkhe, mokol bai mukumnai wngya khe ba nijini yak bai thuklupnai, bono aina phunugwi kunu lab kwrwi. Murkho bo ya je bul khainai, murkho bo se je naki bo srijitino nijino bandomwi tongo, ang khaina muchungya ba ang wngna muchungya hwnai, bo se murkho.